ag snámh 's ní féidir liom a rá an tuiscint is an grá Airíonn mé nuair a chloisim an teanga ó lae go lae. 'S bhí lá ann a cheap mé tráth go mbeadh an saol gan fáth, gan cultúr, gan grá. Thosaigh réabhlóid nua ar an gCeathrún Rua. Iomrá, eolas ar ár gcearta, tá ár dteanga anois feasta níos deise is níos tábhachtaí ná bláth úr na n-airní, tá ár gcultúr ag bláthú i gConamara is i bhfad fiú, 's ní shuíonn muid siar, ní shuíonn muid siar, tá rud a'msa 'gus a'dsa, chuireann an domhan seo faoi gheasa, ár oidhreacht, an tábhacht ag gluaiseacht neamhairdeallach, bhfuil ár gcultúr ag bláthú i gConamara is i bhfad fiú, 's ní shuíonn muid siar. 'Gus throid na daoine ag an áit seo, Sheas siad le chéile láidir, ó, ag stróiceadh ár gcroíthe inár dteanga linn, is féidir linn. Ón gCeathrú Rua agus as sin, rud díreach céanna a tharlaíonn, ó, stróiceann muid ár gcroíthe inár dteanga linn, is féidir linn. Saol a bhí dorcha, tá anois geal órga, an gramadach ar bharr an spéir. San aimsir caite, lastar laindir a spreag cogadh fairsing iomrá, eolas ar ár gcearta, tá ár dteanga anois feasta níos deise is níos tábhachtaí ná bláth úr na n-airní, tá ár gcultúr ag bláthú i gConamara is i bhfad fiú, 's ní shuíonn muid siar, ní shuíonn muid siar, tá rud a'msa 'gus a'dsa, chuireann an domhan seo faoi gheasa, ár oidhreacht, an tábhacht ag gluaiseacht neamhairdeallach, bhfuil ár gcultúr ag bláthú i gConamara is i bhfad fiú, 's ní shuíonn muid siar. Throid na daoine ag an áit seo, Sheas siad le chéile láidir, ó, ag stróiceadh ár gcroíthe inár dteanga linn, is féidir linn. Ón gCeathrú Rua agus as sin, an rud díreach céanna a tharlaíonn, ó, stróiceann muid ár gcroíthe inár dteanga linn, is féidir linn. 'Gus labhrann daoine eile fútsa agus fúmsa, ár gcultúr, ár dteanga, ag iarraidh an rópa a ghearradh ach ní fheicimse ach an fuinneamh, an solas, an dóchas a bhí ann. Sé ár féiniúlacht ár sciatháin agus labhrann daoine eile fútsa agus fúmsa, ár gcultúr, ár dteanga, ag iarraidh an rópa a ghearradh ach ní fheicimse ach an fuinneamh, an solas, an dóchas a bhí ann. Sé ár féiniúlacht ár sciatháin agus sin a bhfuil againn agus sin a bhí againn agus sin a bhfuil againn. Throid na daoine ag an áit seo, Sheas siad le chéile láidir, ó, ag stróiceadh ár gcroíthe inár dteanga linn, is féidir linn. Ón gCeathrú Rua agus as sin, rud díreach céanna a tharlaíonn, ó, stróiceann muid ár gcroíthe inár dteanga linn, is féidir linn. Agus labhrann daoine eile fútsa agus fúmsa, ár gcultúr, ár dteanga, ag iarraidh an rópa a ghearradh ach ní fheicimse ach an fuinneamh, an solas, an dóchas a bhí ann. Sé ár bhféiniúlacht ár sciatháin agus sin a a bhfuil againn agus sin a a bhí againn. Ag stróiceadh ár gcroíthe inár dteanga linn.